2017 чыл пасталғаннаң сығара пу кӱнге теере Асхыс аймаанда 70 сай пол парғаны таныхталған. Тӧрт киректе водительлер руль кистіне изірік одырғаннар. Тоғыс ДТП-да кізілер палығлатханнар, ікі кізі ӱреен. 27 мартта Ағбан — Ах-Тобырах чолның 66-ҷы километрінде УАЗ автомобиль сайға кіріп тӧңдеріл парған. Водитель Таштып аалының чуртағҷызы Ағбанзар чол тутчатхан. Ол иртен айас турған, чолда хоруғ полған. Скорее всего, ол, наверное, узи парған и не справился управлением, и перевернулся. Машинада ол чағысхан полған. Ам больницада чатча. Хазых, ну, тяжёлая. 7 час 15 минут. Ну, ещё чарых, мындағ погода, маңат погода. Ну, анаң сӱребістер. Имҷілер паза ӧрт ӱзірҷең служба сай пол парған орынзар табырах читкеннер, чапчаң хайыныбысханнар. Аар палығлатхан кізіні пастап Асхыссар апарғаннар, че пу кӱнде ол Ағбанда имнег полызиин алча. Водительнің орха сӧӧктері пиртін парған. Сайға кірген автомобильні 3 час аразына чолдаң хая идіп апарыбысханнар. Таныхтирға кирек, Ағбан — Ах-Тобырах чолның пу кизегінде сайлар удаа пол парадыр. Машиналар чолдаң сығара чӱгӱртібісчелер, алай пасха даа хорғыстығ киректер пол парча. Тиктең нимес, водительлерге мында сала ағырин парарға ӱнетін танығ турғызылған. Че водительлер ідӧк ле чол правилаларын сайбапчалар. Сағам олғаннар каникулларда тынанчалар. Улуғлар хайи чох алып, чол правилаларына тудынминчатхан палалар хайдағ даа орында сыға саларға айабастар. Чолларда пол парчатхан хорғысты хыйыстырар пӧгіннең водительлерге уламох сизіктіг поларға кирек.